Kammantaṃ piyakammassa sugati, apare ca maggaṃ bhavitvā parinibbanti anāsavā. Murinei jedin tui sorol guri thebe, ador jotno manucchunottun sekke tui hi pebi? Jiune tore hoj pebak soba salot nejei, soba salot gaj purinei dibe daun baje. Puri jebegoi poja hiyan, oi jebegoi sei. Noi tobakkoi hiyanore gadot madi jabe. Hono hissu jedo noi, osomare guri. Bana jebo pap punyo gelegoi mori. Pabor phole jonmo ole aro nuo guri. Pabo satti paboribo nitto guri piri. Sitte umunan tui guri jai morono bhabona. Puno jonmo trishna hoyo, paj jen nirbana. To accha, ja hok, somoy do badi, dirghayito guribar lamba suguro guri hobar hono sujog ju nei. Sar songkhep guri, badi guri, solpo porisore hoyekkan hoda hobar akkedi bego polledi sei mohakarunik Trilok Pujjo Bhogoban Buddhore soron guri bondona gojangor. Aro soron gorongor jar gun obodan ami sob somoi soron guri, sei Debo Durlob Mahapurush Sorbojon Pujjo Arjo Srabok Porom Pujjo Bonobhante Rodijiyo bondona gojangor. Ecche tumi ami bekkune hobor pei, bekkune jani, amar begor hoj pegi, bekkunor suporichito chena jana Bibolok adamor nibasi proyato Jibesh Chakmar ecche tar paralokik suk ebong sodgoti, uddogoti, mongol hamonai ecche pele jiye tar bap ma, bei bon, attiyo sojon, geti hudummo, para protibesi egottor oinei oi ecche uposthit onuttor punyokhetro bhikkhu songhor sommukhe ecche Buddhor, dhormor, songhor soronaponno oi paccho sil buji loinei loi sroddha chitte tar gun obodan upogar iyeni edot sidot rainei tare protidan sorup tar porologor sugotte ecche songho mujungot Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan, ajar batti dan, pindu paniyo dan, nanabido dan, poritran srobon, ja kichu kusol kormo ecche pani dalinei ussore dila, ei punyo phol penei pei lab gurinei guri onumodon gurinei porologot sugi oi, sugo jibon lab oi, uddogoti lab guri pare, seje ekdin dukko mukti nirban labor hetu ok. Te tomaro ei punyo loi bekkunor sugi somriddhi nirog dirghayu jibon lab ok. Ei punyo holat uposthit age punyo onusthanot bego dangor songho prodhan Rajlong Sisu Sodonor bottoman porichalok ebong Moguban Sakkomoni Buddho Biharor sujoggo bihar odhipoti mor ottonto porom sroddhabhajon sroddheyo Santo Jyoti Bhante uposthit age, aro uposthit age ei Bongaltuli Budipur Bono Biharor sujoggo bihar odhipoti sroddheyo Buddho Jyoti Bhante soho denedi bangedi agon nobogun somponno Buddho sason sodhormor dharok bahok bor bhante dai soho onuttor punyokhetro bhikkhu songhore bondona gojangor. Ayottun durottun punnarthi upasok upasikalok bekkunor suk nirog balek dirghayu jibon kamona guri ashirbad age badi guri hoyekkan hoda hobatte jeyong. Sroddhaban upasok upasikalok, moronanusriti sar hoda tomare upostapon gojjong hoyong, jiyan hoyede sabbe satta moronti sa. Sorbo sotto moribe, muri jebak, motton mojjon muri jebak. Iyan olode ekkan chirocharito ekkan pittimir jogodor ekkan niyom. Hiyo olpo ayu, hiyo dirgho ayu, hiyo susri, hiyo bechri, iyan hotte hi? Subo Manob Sutrobot ami ullekh pedi, Subo Manobe Buddhottun pijor gojje. Hittey mane tartommo oi, jemon soto prochesta guriniyo onek kichu mane porishrom nirolos bhabe tar suchikitsa dinedi nirog dirghayu jibon lab guribatte, aroggo susto jibon lab guribatte soto prochesta chalana sotteo rage bara no jai. Te ami Buddho kormo bibhag mote hoide hi, Iyen ekkan kormo phol ba kormo bibak. Te siyen Buddho dhormo podor moddhe agede, "Appamadena sampadetha, appamado amatang padang, pamado muccana padang." Se hoyede hi? Jara bile sojak soseton, opromotto utkare solon, bipod apottani hade udi utkare solon, tara hoide bipod apottani hade udi paron. Beu je thele neide bipodtan oi pare, ei senotte hoide hitahit gyan nei guri, oboseton guri, osotorko guri, obohela guri thele mora manuj thai para hoide. Tar pore opromotto hoide sojak utkare thele mane sibe jeda thai para. Hokke hi or? Te ijebpan buji pare, jani pare, upolobdhi guri pare. Te sekke se onusare une tar jibon pronalibo te advance oi pare. Te senotte bilinei upasok upasika lok ei Bhogoban Buddho hoyede, "Moronantang hi jibitang." Mojjon muri jebak jibito agon. Yatha dhamma gamissanti, hissu no jar, hissu jibon no gelo, tar sohodhormini no gelo, ma bap no gelo, hissu no gelo, hintu tar nijeni ani ta loge jiyegoi. Nijeni tar gomo age, banni age, jeni sriti saron gurinei ullek pei. Te Bhogoban Buddhor hoda doge hotte sukormo ar hukormo ase ei bhobe. Sukormo, hukormo ei pittimir moddhe birajoman, biddoman. Te ikkunu ei sukormo judi boloboti oi, manuj bipod apodottun hade udi paron. Duskormo bibak bej ole manuj hade udi nw paron. Te senotte sini hade udibar moto judi senne punyo shokti, niti adorsho, sotto punyo bol thaide oi, hodokkani hade udi pare. Senotte logu kormo, guru kormo bhag gojje. Logu kormo ani punyor bole, niti adorshor bole onek kisu sototar gune hade udi pare. Hintu guru kormo ole hamakkai bhog gora poribo tattun. Siyen nischit nirghat. Siyen bhuktobogi o poribo. Te iyan ye gurine age senotte abile sebar nei. Ekmatro jiyan Subo Manob Suprobhu Bhogoban Buddhottun pijor gorede Subo Manobe, Bhogoban hoide, hiyore hoj pan, hiyore hoj no pan, hiyo olpo ayu, hiyo dirgho ayu. Songsarot song song manuj ene hitte sini tattommo oye, hitte chitro bichitro, mane nana babotte sreni binne bibajon hitte dega jai. Te Bhogoban Buddho ek hodai tare uttor dile do Subo Manob, uccho nicho dino dukki sotto ogonon, ondho ponjo bigolango kormer karon, ei kormo bibak, kormo phol. Ei senotte Bhogoban Buddho dhormo podor moddhe hoyede, opromad omritir dhar sorup, promad hoide mrittur dhar sorup hotte. Sob somoi bile promotto dai thele mrittur sonnikot, sob somoi bile mrittur hai hure mane dohojat dui didi thana se obosta hoye. Te senotte mui hombe ei je gyani bekti, biggo bekti hoyonde, soter songe bile sorge bas, osot songe bile sorbonas. Sot songo gorana amattun usitte. Gom manuj ona usitte, gom bo ona usitte. Sudur budur manuj ona usit noi di. Te senne sudur budur manuj ole manuj duk pan. Gunaniyo mane molin oi jai di, judi bedroba guri solile. Hoto gun, hoto iye manje nang no hinodon na. Se gunani judi bedroba ole, sini mane mullohin oi jai di. Molin oi jai di. Jemon dak thaol hoide, berot buje tole hoide, sini thega oi jai. No larini. Ei senne hoide, jemon hoide, ei berot buje tole, dak thaol jen horola oi jai, ei senne manjor jibono hodokkani gom hamani judi sittun suto ole, harap hamot litto ole ubaniyo mane mulin oi jai di, jare duri jai di ai. Ei senotte mui hombe ikkunu do te gelo. Te do gelo goi, ikkunu do abile theleyo no hebong, haneleyo no hebong, dunduk theleyo no hebong, ikku jiun agi, tene dole thebong. Tene gom obong, tene dole dale nirog dirghayu jibon lab gurinei gore bare suk santiye thebong. Siyen ijeb gora puribo de ikku. Te ikku Rasu age, Rasu do hengeri soler mui do hobor no pang. Te Rasure hombe ikkunu do gorot otto gottam bo te obo. Ikku. Te ikku judi ikku do dega jai de olpo boyosi jiun kisor, harocchi jubok, ikku tarar poribesh poristiti ani do dele mane sunile hono ottonto mane harap lage. hosto lage, duk lage. Suk bile giye, suk bile giye, tibile ne hoda noi. Manuj ole sen gurinei bhul pode, bhul pode solile dukko hosto lage ebong projonmo hoite bongso porompora hodokkani del pai. Sanskar jeni jatiti sanskar hoi, jonmogoto sanskar, bigyan doctor hoide genetics ba genuine oi mane jonmogoto ba hodokkani sanskar. Ei je se sanskarani, je sanskarani amar thele muiyo borbad jem, projonmo borbad jebak, somaj borbad jebo, sini amattun ijeb gorana usit. Ar jenir darai je sanskarbo thele mui sastrogoto dik diye susto them, mane ayu dik diye mor ayu bordhito obo, borno bordhito obo, rup gun bekkani mane dol obo. Se sanskar, se adorso, se niti choritroan amattun thana usit ki. Te siyen judi are felele, jemon kisukkon purbe Ayushman Ratnabodhi Bhante holo, tar bohu je mui do maje moddhe Bhante hodon edikke Facebook, internet jara laron degong, te jei manuchunor mane somprikto thai, je ekkan te suporiciti ekkan age jibecche. Te se suporiciti ani thana mukko noi, siyanore sartokota goranai mukko. Mane hulot ecche, mane hulot amar jeni hubani uchit, onuchit. Jeni uchit kormo jodi guri gele, Bhogoban Buddho hoyede, "Idha nandati, tassa nandati." Ihokaleo nondito oi, porokaleo nondito oi. Te ei senotte nondito obar moto, prosonsito obar moto, bahini gojje ham guri gele icche muri jei ar hille muri jei, ta jibon sei sartok gurinei Bhogoban Buddho akkaito gojje. Ar soto bojjor sul pakke, dat bange, samside oye, sudu budur guri sule jiye, hono ekkan koroniyo kortobbo tar jibonot bektigoto bhabeyo guri nw pare, samajik bhabeyo guri nw pare, paribarik bhabeyo guri nw pare, dhormiyo bhabeyo guri nw pare, toile ta jibon manob kulot ejanan birtha oye, mane onorthok oye. Te mui mone gorong tar jiddur jibonor moddhe ja koroniyo gom ham gojje, se gom hamor gunaboli somajo idu roye, poribaro idu roye, sei gunabolir darai nischoi ekkan tar porojonmot sugoti sotgoti obo. Te siyan amiyo ashirbad guri ebong ecche dan punyoyo te onumodon guri sugi oi. Te poribarot ikko honde tara do poribaror moddhe ser bhei bon. Beo dangor bo Rupa, se poredi Sumatti, se poredi Rasu, se poredi Jibecche. Te Jibeccher poredi ikkunu olode Rasu. Te Rasu jekke ekko gorot age, bappo do osuk, dirghodin jabot sikitse guri age. Te jahate ei ontim somoy dole dale ekkan monot hosto, saririk hosto no oye, dole dale thei pare para. Senne gurinei tui dole dale ma babore, bhei bonno, attiyo sojonno dol susomporko ragenei solibe piribi. Iyan oi mui ahoban gorongor, ei je mor bhikkhu jibon do solette, ikkunu Buddho Bonobhanter sajonot, ei bojor ole 20 bojor puri mui etto birong. Ikku 20 bojor je bhikkhu jibonot bohu tiyag titikka porishrom gurinei ettur ecchong. Ene do mor brahmacharya jibon prai 20-25 bojor jar goi. Te idu ejanayo 20-25 bojor mui idu ecchong, ami sigon thagode ecchong. Sigon thagode oi dayok hakka loi mui sekke buo suri dogan di doi, ta lode dogan di jangge sekke. Ikkun adi jedi benne bhat hei namide 12ta, thik 12ta bajile te majonot lugi udi sekke adi. Ikkun mane adi jedi. Ekkore adi buo suri belan ekka ekka thaiyodi lungi udi. Sekke ei se somoyodi dui idu. Idu thidungi ikkun da idu belle thembi, te benne botte ada lami dun. Se somoy sekke tara sigon sigon. Rupayo sigon sigon elo. Te se somoyot icchong aro ebar te 20-25 bojor bade te idu ejana oye. Te bibhinno jagat mane ei brahmacharya jibon pan juri longoi. Jomo jugo muno indi Hariyaba mun, Nainne sor edik gurinei onek jagat ecche dirgho gurinei 15-16 bojor porjonto ikkunu Lungudo adorok sora agon. To ja hok, dirghayito no gurinei aro bhante bhai agon. Ikkunu 10ta 39 minute oye. Te ei je brahmacharya jibonot tiyag, titikka, porishrom gurinei guri je sil somadhi progga brahmacharya jibon palenei je punyo orjon gojjong, ei punyo rasi jibichchere siyonottun dhuri muiyo hoj pedung, bekkuno hoj pedak, bekkuno misu gun sohoj sorol manuj elo, hono pet punyo elo, ui hoda hoye, songho duse bile loha base honde nu, song somajje sadin bhabe solanahan asole safety ragana, sadinota panahan mukko noi, sadinota rokka goranahan mukko. Ei senotte sadin panahan noi, sadinota rokka guribar chesta guribode. Jar je ekkan sadine solor, se sadinotahan dole dale rokka gurinei nijor jibonan balet guribar chesta guriba. Iyan ahobban gurinei porisese jibeccher paralokik suk sodgoti hamonai mor brahmacharya jibonor punyo rasi dan guri dinei ebong ecche dan kajjo guri dinei je punyo phol lab olo, ei punyo phol penei bei sugi ok, dugottun mukto ok, aro edokke gurinei manob kulot eleyo nirogi dirgayu jibon lab gurinei gom hulot jonmo loi parok, kono dukko mukti nirban labor hetu ok, tomaro bekkunor suk santi boye ejok, ei hamona guri ekkan hoda iyot oi thum guri dilung.